Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, kasta banggi, kan DCGB, Sa pagmata mo pagkaaga, ang radyo buksan mo na. Impormasyon, Consuelo Barreta sa DCB, DBGB. isyong seryoso o kada. Ang nangyari sa maabaga. Si Henry Pasira mga yan, oy. Pasira mga. Dyan, VP Henry, Henry Maceda. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinky on, tutok lang sa DCGB, the best, ha? Tama. Ay, Jim's Coffee tayo. Jim's Coffee tayo. Jim's Coffee. Oh! Ano? Umatag ka na? Ano pa? Ano? Ika? Ika ano ka? Ano? Ano? Naupatag ka Ay, mo? Diyos ko. Nagparataklab ka na naman. May pandemic, sigang taklab mo. Para, Oh! Nabatal ka na? Ika ano ka? Ano? Ano na? Aga na? Morning hirit na. Morning hirit na po. Oh! Ano na kita? Aldaw na Webes na po. Pika sa Iskan Mayo. Yeah! Oh yeah! Oh Gusto ko yeah! lang malaman. Ano? Ito, forever na o may hangganan? Siyempre, DCGB pa, DCGB pa. Siyempre, ano pa men, ang mga tao ay lumilipas pero ang DCGB hindi. Kaming mga tao lilipas din. Pero ang DCGB hindi po. Patuloy ito hanggang may mga susunod na mga henerasyon. Tama. Ba't ka namamati ko ang boses mo? Nabubuhay ang katawang lupa ko. Sarap yun na salbatana ini. Pagkagaganin mal na Diyos, mana igor na mga style mo ni Pasira Mabe, ano mga tirada mo, Sabi ni Pading Ray, hali nga pa di sa talinghaga sa 34-35. Ang pag-inom, iyo ang nakakapa-anggot sa sarong agom na lalaki. Unaling mo na. Mayo ning kasagkuran an sa iyang pagbalos. Sa bawang palang pag-imon, o pag-inom, pag-una ko pag-inom. Pag-imon, sus ko, palmatana na. Pag-imon, ano sabihin rol kang pag-imon? Pwede si Ronald, yung researcher ko sa mahiwagang hapot sa kuhan, sa ano ini, sa alas 3. Pag-imon, pagselos, di ba Ronald? Pagselos, ang pag-imon, iyo ang nakakapaanggot sa sarong agom na lalaki. Mayo ning kasagkuran an sa iyang pagbalos. Day siya maako nin ano manabayad, ni mahalian sa iyang kaanggutan, huli sa mga regalo. Iyo mananggad, ano? Sabi ni Pading Ray, amen, magayon man palang pa di si Sunshine. Latasod ka pa din. Para nagpost akong good morning Sunshine. Di ba na? Nagkuriyat lugod sa Facebook na, sapat si Pading Ray. Pade, ano nga, Pade? Magayon nga palang Pade si Sunshine. Latasunta ka dyan, Pade. Alright, diba? Para, oy, amigong Noel, manalo. Aram mo tabi, amigong Noel. Pasalamaton ako ngunyan kay Jonas na Rosal. Aram ang ginibo ni Jonas. May pakinabang na lalaki ini, Aram ang ginibo ni Jonas na Rosal. Nag-aapod sa kuya siguro mga 4:30. Nagimata ako. Takunde talaga nag-aapod si Jonas. Pwedeng na dyan naman ako ngunyan na aga.
Taso alarm ko nata daw taday ko nadadangog kas bagong alas ko. Ang alarm kaya alarm ko alas 4. Di ko nadadangog kas bago kaya pag ako ang missed call ni Jonas, nagimata talaga ako. Grabing pakinabang ko kay Jonas Rosal ngunya na aga. Sana tabi Jonas oral daw. Ade, sana oral daw migo. Tapag ako naod dyan, ikan may kasalan, dahil mo ako napukaw. Ade, pag ako naod dyan, ay, ikatabian may problema, amigo. Dahil mo ako napukaw ng gan. Kaya dapat, oral daw ng gan, amigo, ang pag alas 4:30, imimist call mo ako. Okay, aha. Alright. Maray na agad at tabi, kumusta ang panahon? Mamaya ito, tawagan ko yung Pag-asa. Happy birthday tabi sa mga birthday celebrators. Happy birthday kay Vicente Ariate at May Ariate. Mamaya, papasadahan tayo ini, papasadahan tabi ini na mga birthday greetings. I-text na yan. I-text na yan. Sa taon mga tugang, papasadahan natin yan. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena Manong Bareta, mga tugang in the morning. Didi po sa DCGB habang kamo dyan nagtitimpla mga tugang nin Jim's Coffee in the morning. Mag-inom nin kape in the morning. Kaiba si Henry in the morning. Sa DCGB in the morning. Sharing man kita in the morning. Mga tugang, mga buena manong Bareta in the morning sa DZGB. Ipinag-lockdown ni Alcalde Noel Rosal, mga tugang, ang opisina kang International Organization for Migration sa Captain F. Akende Drive, Legazpi City. Para daw ma-minimize ang implementasyon mga tugang kan COVID-19 risk management measures. Base po sa assessment kan sitwasyon, nagdesisyon ini na ipag-lockdown ang IOM. Padagos ang kukundok gigibuhon mga tugang na disinfection, asin ang pagkumple kan mga contact tracing sa testing sa sinabi ng opisina. Ang serbisyo ibabalik giraray sa oras matapos ang contact tracing, asin mga tugang an pagkakaigwatabi nin swab test sa mga naapektaran kan mga nagpositibo digdi. Mientras tanto, nagapadagos tabi mga tugang ang distribution in baga sa sitintang barangay kan syudad na ini. Sa informasyon na nakuha kan DCGB News, padagos daan orden kan alkalde na kinakaipuhan na matawananin magkakanigong bagas at sa tuya ng mga kababayan. Talaga? Ano rin na makabuti sa Washington Drive? Rin na makaabot sa Washington. Kaya masyado ka. Mientras tanto, mga tugang, 10 ang nagpositibo sa Legazpi City. Susog sa informasyon ang 10 ini, kinabibilangan po kan sarong government employee, sarong private employees na sarong government employee na taga ISOS ko. May taga LCWD na naman. May taga LCWD na naman. Buda may saro tabi na private employee, Shakis, sigon sa post ni Mayor. Private employee IOM. Tapos may sarong taga Barangay 8 Bagong Bayan. Barangay 42 Rawis. Tapos self-employed ini. Saro tabing PDL. Ano nga ng PDL? Ano nga ng PDL? Taga-bita, no? Ay, kwan ini, PDL, priso. Tama, Ronald? Diba, person deprived of liberty. Kwan ini. Nasa priso ini. Saro tabing taga-barang Kabangan East. Barangay 20, Kabangan East, ha? Tapos, sarong estudyante man sa ISOS ko. Tulong estudyante ini. Puros taga-Kabangan, apat ang nagpositibo sa Kabangan is tuludig di estudyante. Susog iyan mga tugang sa post ni Alcalde Noel Rosal. Mientras tanto, lifted na po ang sa saro-saroon tayo ini pong paghali mga tugang kan
ano ni advisory number 143. At ako na baga ngunyang pitsa sa na baga, may linuwas ng guidelines mga tugang-an sa tuyang alkalde. Sa ibong nalado, ang Provincial Assessor's Office lifted naman mga tugang-an naging lockdown digdi. Kasarabay tabi ang Albay Wildlife Sanctuary asin ang Provincial Assessor's Office. Duwa yan pati palan sa wildlife, pati palan sa wildlife sa provincial government, mga tugang of Albay. O, sige. Taw-taw pasadaan tayo ng bagong ilinuwas na orden, mga tugang ni Alcali Noel Rosal, tungkol po digdi mga tugang sa siring na bagay. Mientras tanto, sa iba pa niya to na mga bareta, mga tugang in the morning, digdi po sa DCGB. Alamin natin ang mga balita, mga tugang, update sa COVID. Ali po mga tugang sa Department of Health. 99 ang naidagdag na kaso ng COVID-19 sa Bicol. Kaya nagresulta na ini sa 200 o 2,292 na mga aktibong kaso. Kasuhapon ng Albay, igwanin 30 kaso, 10 sa Legazpi, siyam sa Daraga, 4 sa Ginobatan, 2 sa Bakakay, 2 sa Ligao, Tigsaro, ang Kamalig, Libon, Asin, Tabaco City. Mientras tanto sa Camarines Sur, 56. 8 sa Nabwa, tig-anom ang Naga City, Iriga City, San Fernando, tig-4 ang Bula, Kanaman, tig-tulo ang Bato, Pasakaw, Pili, tig-2 ang Kabusaw, Lagunoy, Libmanan, Tigawon, tig-0 ang Buhi, Kamaligan, Magaraw, Pamplona, Tinambak. Mantang 7 ang naidagdag sa Catanduanes, 6 sa Panganiban, 0 sa Bagamanok. Mantang 0 case ang Masbate, asin po mga tugang 5 ang naidagdag po sa Sorsogon. May 20 recoveries, mantang good news, wala po naidagdag na gadan, resulta po mga tugang kan COVID-19. Iyan ang mga buhay naman niya itong bareta in the morning. Sige po sa DCGB, ngunyan pong aldaw na inim-nin. Ano nga ning aldaw ngunyan? Huwebes. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Huwebes na Huwebes, alamin natin ang mga buena manong bareta sa pag-aaga. Kay batabi si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Yes, salamat BP. Maray naaga sa mga parantabay sa primerong bungkaras kan sa tuyang mga istorya nagpadara ni karagdagang polis digdi sa Banuan kan ginubatan ng Albay PBO sa pamamayo ni PNP Provincial Director Arnold Santiago para dai mapilay ang kapulisan ngunya na panahonin na pandemya urog pang lockdown ang PNP headquarter kabilang si Chief of Police Abel Harabeho matapos na may nag-positive sa Laucan headquarter. Ang mga close contacts kan COVID positive iyo anday nakakaluwas quarantine sa ipatura kung kaya kulang ang police force kan ginubatan ang diskarte ni Mayor Jemaan Ongoko sa mga pulis na bako close contact iyo ang nagpapadagos kan serbisyo inibong para mientras na opisina iyo ang museum ni General Simeon Ola. Kalibas sa kulang ang pulis sa Albay PPO nagpadala digdinin augmentation para may pagpadagos ang araw daw na trabaho kan PNP. Lalo pang ang lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayroong Hoko mas papakusugonan pagpautob ka na ordinansa onong sa mga health safety protocols para mapungpong ang pagparadagdag kan mga COVID patient digdi sa Banuan kan ginubatan. Kaso hapon may karagdagan na 4 na mga nag-positive. Karagdagan inigari kunday ko nasala mga nasa 16 na na active case digdi sa Banuan kan ginubatan. Kaso hapon ang 44 mga punong barangay pinapo digdi sa munisipyo konsayn sa pagi kan Chairman Committee on Health Sangguniang Bayan Kagawad Randigata Mayor Jemaan Ongoko pighagad ang katabangan kan mga kapitan na dapat ang mga barangay tanod pahiroona para mandakop kan mga dai nagsusulog nin face mask, dai nagsusunod sa social distancing, tawanin penalidad, kung saan kung kinakaipuhan na mas mahigpit na patakaran, gigibuhon ini digdi sa ginubatan para sana sa interes sa lod kan na mga namamanwaan. Uya, ang boses ni Mayor Jemaan Ongoko sa pagkipag-ulay kan DCGB News.
So, ano po, gusto ko po makiusap pagkaroon po sa mga habitantes na, alam po, ang COVID nandyan, doble kinagkitasan na Iya dapat baga. mag-observe kita ng health protocol and iwasan mo na pagparaluwas kung bako man importante yung pagpara punta lang sa ganyan kaya sige pa arapting di ba so sa lanaw ako na monitor na pero lately may mga reports na kaso di man nahuhuli ng mga pulis kasi sa bundok na po nagatupada. So yung mga celebration na ng natin fiesta mo yan sa church nag-observe po ng health protocol and nagbawas man talaga kung magasiba po talaga tayo man nagpwesto tayo man talaga na. Okay, so yan ta BBB. Panahon nyo yan kang pista dahil nang una da kan mga propista yan kapag nagpista natural mahanda may kaonan pag nagkaon natural makaon kaalion mo space mask mo Yes. pag nagtaragay-tagay natapos na rilingaw na Birokota na yan. yan ta BBB ang sa yung mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Oy, 5:24 oras mga tugang sa Pilipinas. Sandali lang. Aramon ta daw an kamugtakan kam panahon. Ali po dyan mga tugang sa Pag-asa Legazpi. Good morning, DCGB po ini. Yes, good morning Sir Randy. Yes. Oy, long time no here, amigo. Saan ka napunta? Saan ka naman nagliliwaliw? Hindi natatay mo yan. Ano? Hindi natatay Saturday, Sunday, madalas ang ko, sir. Diyan, sa tabi-tabi lang, sa tabi-tabi lang. Sa tabi-tabi. Sige, paring Mike, anong forecast natin ngayong araw? Go ahead po. Yan, sir. Yun. Merong intertropical convergence zone. Diyan lang ito nakaka-apekto sa southern portion ng Mindanao. Pag sinabi nating intertropical convergence zone, ito yung pagsalubong ng northeasterly trade winds at saka yung southeast trade winds. So yan yung nandiyan yung mga series of low pressure area, diyan nabubuo yung tawag natin yung kadalasan yung pagpugat ng bagyo. Samantala, easterlies, ito yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko ang nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. So kasama dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagya maulap. Hanggang sa maulap na papawirin na may pulong-pulong pagulan o pagkidlat pagkulog. Mahina hanggang sa katamtaman na hangin mula Hilagang Silangan ang iiral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon na ang karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anuman seaboard ng Bicol region. Sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o LPA na maaaring maka-apekto dito sa Kabikulan sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Michael Francisco, nag-uulat. Salamat, paring Mike. Ingat kayo dyan sa Pag-asa. Yes, sir. Michael Francisco, mga tugang ng Pag-asa Legazpi, para po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Alright, i-text na po ang mga birthday. Papasadahan niya to yan, ha? Papasadahan niya to ang mga birthday greetings. Makalipas lang kang report ni Ange Galero. Ange, good morning, Ange. Da-da-da-da-dan, Ange Galero. Da-da-da-da-da-dan, Ange Galero. Sa DCGB, Ange Galero. Ange Galero. Pasok! Good morning, Mipi. Nabulsot. Ibon takang jingle. Iyon ito. So, in the Navy bagang kanta? Oo. Adaptation sana. Pwede man. Pagkaaga nagmata, Ange Galero.
Naghahanap na Ans Galero. Mangyari. Ano na pighanap? Awinda. Okay, sige. Uy, kumusta dyan sa luwas? Go. Bibi, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga nagdag nga itong bareta, maski na nga ni sa Rosolapalan ang aktibong kaso kan COVID-19 Sa? Barangay Pinare kan Syudad kan Legazpi, Hiya, Titman, Giraray. Si Siyempre. Kapitan Roy Nanyos may kinaaraman sa sitwasyon na ini. Oh. Sa pagkikipag-oron, kan DCGB News kay Kapitan Nanyos, iyang sinabi na daw na nga nakarecover na ang mga nakalihis na na-record na kaso ng COVID-19 sa indang barangay. Dahil man daw dapat na maging kampante giraray ang mga residentes kan na barangay Pinarik may kinaaraman sa bagay na ini. Oo. Dahil sa may posibilidad na kung kumbaga magturos man ang pagpapasunod ng protocols kan sa indang barangay, posibleng mas magdakulugod ini asin maarog sinda sa ibang barangay na halangkaw ang risko niyan kan mga aktibong kaso ng COVID-19. Sa iyang sinabi na maugmasa na mga nakarecover naman ang mga nagpositibong pasyente lang na COVID-19 alagad sa kunya pinagtututukan nindaan na sarupa na natatandang aktibong kaso kaini sa indang barangay dahil sa importante daw na matawan ini magkakanig ng atensyon kan sa indang barangay man mantang kan mga nakalihis na semana kaya mga nakalihis man na bulan na nagpa-autob sindanin mga klase na household lockdown sa indang barangay tangan na makontain ang siring na helang. Sa kunyan, sigon kay Kapitan Nanyos bilang pamayokan na konsehos de barangay sa barangay Pinarik, Legazpi City nang apodan siya sa indang mga residentes na padagos na magsunod sa striktong utob kan minimum health standards tangani na Pinarik kan barangay Pinarik ang syudad mapunas na aktibong kaso kini sa mga maabot na daw asin maging COVID-free giraray sigun sa nasambitan ng kapitan. Ito BBPN mga impormasyon, Ans Galero. Salamat, Ans Galero, sa report. Jumar, dekatabi Jumar Maghiro dyan. Sa 5:30 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Diwan kita kay News Manager Mar de la Cruz. Ang mga balitang ito ay hatid sa iyo ng PYC Enterprises. Paring Mar, good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Good Yes. morning sa mga tawan-tabay. Headlines ko niya na Masabi si pagkaaga. Paring Raul, tedong yan si Enrique Dron ako lang discount lamang. Atong bala sa imo. Gusto mo sa aga mismo. Ano, di ka magiro. Automatic ha. Alright. Okay, sige. Mga pasaway. Na rin nagbe-base mask. Iyo man talaga. Sa pulis. Nawar ako sa supirot ko sa banggi. Nawara pa. Matalas kung sino baga pa di. Rodel. Supirot ko. Nawara ka sa banggi. Pakadanggo ko ka ito. May direktiba ang presidente sa Philippine National Police. Dagdag na trabaho na may campaign pe. Aha. Ikulong. Ang mga rin nagsusulog ng face mask. Imbestigaran kung nga tapigigibo ini. Yan. Aha. Bakulang ini sa Manila, kundi nationwide. Nationwide. Roger. Ikulong ang hindi nagsusuot ng face mask. Oh, pati yung maski nakasulog, pero sala ang pagsulog. Pagsala. Upon. Dakopon. Oo. Yes. Oo. Okay. Ayos. Ang mabang supply ng bakuna kontra COVID-19 sa nasyon, ikinamundo ni Presidente Duterte. Oh. Bantang panggagana kang Pilipinas sa arbitral case versus China kan 2016, pikonsiderar ni PRRD na basura. Apil man sa nangaya. Okay. Okay. Mientras tanto, Okay. pagpapakuna in Sinopharm, dinipensa ni Presidente Duterte. Pero, dahil sa mga patikos iya kan mga medical experts, na dahil man nag-agi sa magkakanikong pag-aadal Iyo man ang God, Sinopharm, pandi. Iyo man ang God. pipapundo niya na ini asin dahil na dama bakal nin Sinopharm. Iyo man ang Dahil na God. ipagamit sa nasyon. Pero bako tinawan naman iyang emergency use? So, compassionate So use. sorry. So compassionate use. Pero dahil pa man talaga sa kipagadal, nagagamito na. Pag compassionate use kasi, garo mo sa ng pag-adal. Iyo baga. Descuido ka, balak ka sa buhay mo. Kasabay pa lang siyang saad inadalan. Hey!
Kung kasarabay ang bako ito so ginamit sa PSG. Boda, personal choice na bagay yan. Iyo. Pompa ka ito. Personal kapag choice pompa niya. ka na. Okay. Sa gabos na bakuna nagrelataw, ang gusto niya, Sinopharm. Yes. Oho. Yeah, pero dahil duman, dahil niya na dahil papagamit at pon nga sa aga, dahil nang maabot na bakunang Sinopharm. Dahil na. Warag na lang tayo yan. Kuha na lang, so dati. Ito nga dati na. Sinovac. Aha. Okay, mientras tanto, travel ban sa mga pasero alis sa Pakistan, Nepal, Sri Lanka, at Bangladesh. Ipapauto mga Malacanang poon sa aga. B7 na launa ni Naga. Yes. Okay. Ano ito pa din, manalang kasubanggi sa news na haling India, may 7 nag-iribaling India, 7 positive, ikantinis po, positive gabos? Anom? Positive gabos? Bata, so, ay sus ko, aramon na kung anong variant ito? Nag-agi sa India. Nag-agi sa India? Nag-agi sa India. Oo. Saan ka to itong pasahero? Oo. So iba naka-quarantena. Okay. Nag-positive na. Salbatana, no? Kaya yun ang laktangon niya na may mga protocols na kung halimbawa ngaya paabot ka na, hali ka doon sa mga nasyones na ito, papalago ka pa man. Iyo. Pero ma-quarantine ka. Ma-quarantine ka. Okay. Tapos nag-agi sa India na dahil man nagbaba sa aeroplano, dahil man naglaw sa airport, ay pwede ka pa maglaw. Pwede. Okay. Okay. Oy, kakulang ka. Pero alam mo na pa de, madali lang pa de. Sige. Bako igwa ki sabi si Doki kasuhapon na so ano ito, variant na bago na halangkaw na sa Pilipinas? Kunyan. So, Ano ba? South Korea. South Korean. So, South African ba? South African variant, halangkaw ang bako yun nakakaulakit mangkimakas kasi ni. Yo. O si naglalangkaw ang kaso ta? Roger. Okay. Okay, mientras tanto, maugma si Police Lieutenant General Guillermo Ay, Baltasar. sa amigo ko. Oo. Sa amigo ko. Siya ang magiging bagong head campaign pipon sa Mayo 8. Paglusad ni amigo mong Table C. Yes. Karang beses man pa din na bypass ang seniority kay ni. Ay, oo. Kunyan. Mga perang beses man na di. Mga tulogaro. Oo, ano yun, senior pa yun kay Bato. Dahil mga gayon. Pero senior siya di kay Sinas Bago. Mura sa iba pa. Roger. Oh, at least man yan Pero gari pa-retire naman ini. 6 months. 6 months? At least lamang. Pag November 13, malusad ka man. Ay, Mandatory retirement. pero at least lamang, igwas naman napadian niyang pagiging full-fledged PNP chief. Ang American Malacanang, may filing ngayon ni Baltasar sa iyang professionalismo at integridad. Iyo man ako, kumbensida ako dyan pa di. Kan man talaga, yan, maray man ang performance kaya ni. Eliasar. Akado pa ba? Talagang matindi man na chief of police pa dyan sa NCR, di ba? Roger. Okay. Ito di puro ka sa mga turok na pulis. Iyon diduro man niya Pag titikab ang pulis. Kaya pati sa mga kapulisan, saludo man din kay Baltasar. You deserve niya talaga, sir. Iya man talaga. Okay man. Maray man tama naging desisyon ni Presidente. Tama man kipagkakataon man lamang. Roger, may balon man lamang. Yes, may pabalon. COVID-19 cases sa nasyon, nadugangan sa nanin sobra 5,000. Okay, mga nabakunahan ng primerong dose ng COVID-19 na minapunta sa 1.7 million. Bantang pagpapalayas na ginibok ang PCG o Philippine Coast Guard sa mga Chinese vessels, sino mo ka Malacanang? Maurag man kita, maurag naman. Believe naman ako. Ayan. Nag-uurag naman. Tama ito. Kapit niya sa kurit niya. Kapatid nga yang... Hindi nga nakalampas ka mo Ang problema, talaga man nagsimbag sa Chinese vessel. Pero nagali. Okay, mga ospital na natawan ng Compassionate Special Permit an ivermectin versus COVID-19, anom na bibi. Yeah. Pero, panindugan kan FDA, na dahil pag-unampitan ng pangaran ka mga ospital, tansin ng pigpangatamanan na, so privacy man. Ano man daw yan? Ano man daw yan? Pala na ngayon pero sa ospital, kung gusto ninda na itaram na tinawan ninyo. Pero ang mahapot ka, may nagresita lamang nga doktor ka sa mga ospital na? Ang abiso kayo ni kang, kabos na doktor na niya dyan sa ospital na yan na tinawan ng permiso, pwedeng magresita. Naku na po sa doktor? Ay, masimagin iba. Di ba? Pero atin sa nagdara ko lang. Tugutan sinda.
Iyo. Bata gari ma-overtaken ini kang virgin coconut oil. Yung kamay ko niya na bagay ito, may pag-aagal. May trial na ito, kaya tanggalin mo ng virus na mild. Roger. O na dahil maging severe, critical. Yeah. Talaga, kung man sinapalaan kuan ano ni virgin coconut oil. Kaya lang, pero doon pagkuha ka na dyan sa nyug. May proseso, may proseso. Iyo. Yeah, okay. Okay. Basta, bako yan ali sa laya. Virgin nga ni. Ano? Bako yan ali sa laya na nyog. Ta virgin Kaya nga ni, ali naman sa bago pang nyug. Ayan. Alright, baby. Ato diyan sa endo ni Raul Calio at saka ni Marisa Calio. Yeah. PYZ Enterprises. PYZ Enterprises. Yeah, para sa dekalidad sa dekalibreng mga visit radio, i-PYZ nyo na yan. Yeah. From News Base, Marty Lab, sa inyo ba? Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Alright, i-text na po ang mga birthday greetings. Wala iba pa. Tuloy-tuloy na babasahin natin yan. Mamaya-maya lang. Jomar Bien, nasa linya. Hello, Jomar. Good morning. Kumusta dyan? Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay na kahadit ng unyan ang mga taga Isla Cagraray, kan Bakakay, matapos na magrehistro kasudma ang Department of Health ning COVID case na taga Barangay Tanagan na nasa Isla kan Cagraray. Sa pagkikipag-olay kan DCGB News sa mga residentes kan Cagraray Island, dakulaan isa indang ipig kakangalas kung napano na nagkaiguanin positibo sa COVID-19 sa Isla kang Cagraray, lalo pat daiman nabubugtak sa ilinuwas na record kan Department of Health, pati naman kan gobyerno kang Bakakay kung may travel history o nabubugtak na daining travel history as in daing history of exposure. Nagkahilang sana ang 78 anyos na lalaki na taga-barangay Tanagan kan Abril 24 as in naka-admit na ngunya sa ospital. Pero sa pag-iimbestigar, daing travel history as in daing history of exposure. Kung kaya naadit ang mga residentes as in pangapuda ninda sa mga keriban nindang mga namamanuan pati naman sa lokal na gobernantes kan Bakakay na mas lalo pang higpitan ang pagmamanman kasi mga patakaran tangani na dain na maglakop pa ang COVID-19 sa Isla kang Cagraray. Hagad manindaan maigot na contact tracing para mapugulan ang paglakop kay ni. Magigirumduman na kasudba duwang kaso ng COVID-19 ang nairistro digdi sa Banuan kan Bakakay sa runangan itong taga-barangay Tanagan na 78 anyos na lalaki asinan saro taga barangay 13 poblasyon sarong 43 anyos na babae. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Mientras tanto, Renz Luna, nasa linya. Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad tabi VP asin na maray na agad sa mga parantabay mataninong man ang banuanin talaga sa nakalista 24 oras sa mga dagdagyatong mga bareta magkakaiguanan nin limited face-to-face classes ang Bicol University College of Medicine sa sunod na semester. Ayun. Ini ang naging resulta kang ginibong inspeksyon mismo ni Dr. J. Prospero de Vera ang pamayok kan Commission on Higher Education kasi siya man ang chairman kan Unifast sa pagbisita niya sa Bicol University kaso hapon. Sa naunambitan ng opisyal, pagkiriba naman si Bicol University President Arnolfo Mascareñas sinsigun sa iya na nakapasar ang standards kan Bicol University College of Medicine kausa tanganing aprobaran na magkaigwa na sindanin limited face-to-face classes sa masunod na semester. Nagdagpa kang naunambitan ng opisyal na ang naging rason iyon dahilan kay puwan talagang ngunyan na madakol na mapagraduate na mga medical related students lalo-lalo naman ang mga doktor dahil yan ay sa kakulangan kan sa tuyang numero ng mga doktor digdi sa palibot nyo yan pag nasa tao pakitan ng pandemya. Asin sigun pa sa opisyal na kung in kaso man iyo talaga ang naging requirement ninda
na dapat mag-apply ang sarang eskwelahan panganing mabuksan ang mga medicine related na mga kurso as ininingan ikaypuan talaga nin face-to-face dahilan takaypuan nin actual na practice lalong-lalo naman sa mga magkakaigwa nin immersion sa mga kanya-kanya nindang mga hospital sa palibot kan sa indang mga lugar. Kaya sa ngunyan iyon tinawanan ng asigurasyon ni Dr. J. Prospero de Vera kan Commissioner on Higher Education na magkakaigwa man sindan ni magkanigong suporta sa Bicol University sa pagbukas kan limited face-to-face classes sa masunod na semester. Sigon man kay Dr. Mendoza, ang Dean kan Bicol University College of Medicine, na talagang nagpreparar naman sinda sa naunang bitan ng limited face-to-face classes, makalis nga na magpasar ni na invitasyon si Bicol University President Arnolfo Mascareñas sa CHED para magkaigwa ng inspeksyon as iniyon ang naging resulta kasapon pasado ang Bicol University College of Medicine. Mientras tanto tabi VP, kasabay dapat digdi ang Bicol University College of Nursing pero sa ngunyan pinag-preparar pa kan Bicol University ang guidelines para nga sa pagsunod man sa protocol magin man sa mga susunodon kan mga estudyante para makapag-resumer naman sinda nin face-to-face or limited face-to-face classes sa masunod na semester. Di pag sinabi rin na masunod na semestre ining August mapuon ngunyan na taon, di ba? First term yan So limited face-to-face classes sa College of Medicine. Iyon man talaga ang pigasabi kan mga kamidbid ko dyan na mga professors. Dipisilon magturo online sa mga sa College of Medicine. May mga subjects na dipisil. Yan yung human anatomy. Paano mo yan mas maray kon face-to-face? Tabi diba? Yan na paano pagpaliwarag mo ka na kidney, so mga kung ano-ano pa. Diba? Kaya medyo crucial talaga kung online. Pero talagang gabing pag-iingat yan. Kapag may saro dyan na luwinag sa klase na medyo may darang virus. Sana daiman damayan gabo sa classroom. Diba? So at least pero okay naman yan. Mag-iingat man ang Sara Dr. Mendoza. Si Dean Mendoza. Nailing mo si Dean Mendoza kasapon. Iyo tayo VPP pa kumusta nga ni ka? Mistiso bang lalaki? Mistiso ko. Pero may naka-smile yan. Maskulado. Maskulado. Masabi. Matibay yung minagitara ang budak minakanta. Matibay yun yan. Okay? Sige, amigo, talo itang amigo yan. Kanto pa, PHO pa yan. Okay? Sige. VP, ang magdagdag na good news. Kunyan na pagkakamangkod sa pagbukas ka limited face-to-face classes sa Bicol University College of Medicine. Renz Luna. Sukan, Renz. Sukal, day pa sukal. Sa kunyan tabi, VP, susakal day pa. Ano ba? Day man tipon ka ki laboratorio. May na-miss kaya ko Basta. Kaya naman. Hindi ako nag-iingay Mahirap Mahirap tayo magsalita itang salita Makamalisyan tayo Alright. Good morning, Tabi Mading. Singanang din sa College of Arts and Letters. Si Madi na Leticia Lopez. Madi yung kuan. Kaya magkusog-kusog man ang bot ko magrita. Madi yung ko Budan sa iyang first love. Sa kuya man pa diyon. Okay, sige. Yan tabi, Bibi. Ang mga dagdag na impormasyon din sa luwas, Renz Luna, DC Julius. Salamat, Renz Luna, sa report. Hali po dyan sa luwas. Luwas, tayo ka mag-luwas makanta kita kan. So, ano ito? So, iba ang Pinoy. Madali lang dahil ka mag-luwas Tabaka ipinangako ko ini sa mga paradangog ta. Ito na muna tayo. College of Medicine. Yan, si Dr. Mendoza na pala andin dyan, Happy 65th birthday kay Romeo Lita Sr. from Rodel Family Digdi sa Gapo, Daraga, Albay. Good morning, Heriters, Masidanyan Heriters, listeners, viewers, supporters, shout out po sa Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City, all over the world. Happy birthday kay May Joanna Bongat, May 6 o Babatag, Daraga, Albay. In regards to Alvin ng BJMP and kids from MMC. Happy birthday kay Rosel Villania, kan Villahermosa, Rapo-Rapo, Albay. Sabi po ni Dr. Raul Bendian. Mr. Rosel Villania. Happy birthday, Tabi. Siring man, paano mo maaraman na ang niyog ko na virgin pa para maging oil?
Ihaputa daw sa DOST. Adi. Time may fade. Ihaputa daw iyan. Happy birthday kay Jerry, mapagdalitan ng gabawan daragal. Bahay, sabi ni Milet Robrigado ng Pag-asa. Ayos na kuana sa Pinaski virus hali sa India. Mga an mga official ta. Sus, dagit ini. Matudaw na kontra COVID ang pigbakuna kay Presidente Duterte. Magkang magduda na okay na to na marahay na aga po sa mga taga-Imalnod kay Marivic Bernal. Okay. Morning, advance happy birthday kay Jovan Ate ng Estanza Adela Ate. Good morning. At saka good morning Henry M. Mag-Jim's Coffee tayo. Okay. Madali lang. Ilingon ta isus ko bata ini pala na nata ini na 48 na ang comment sa Facebook. Nata inita naarog kay ng Facebook ko digdio. Madali lang ta. Ilingon ta daw ini. Okay. Sige, sandali. Ano nga na isog gibon ko? Madali lang naman. Dahil ka maghiro dyan, Lawens, ha? Dahil ka maghiro dyan, ta. Babasaon ta ining sukan. So, iba, sandali lang, ha? Nangan ito. So, 47 comments. Manang pag di ko na open inikipuon sa puon na ano iniuna sa Facebook. Nagluluwa. So, ito, Carion Gonzales. Good morning daw sa Gonzales family sa Napo, Karkar. Watching from Cebu City. Good morning. At saka Grace Senyora. Good morning sa Gabos from Bakakay. From Cebu City, si Carion Gonzales pala. At saka Gina Lynn Poche. Makibati, Sir, digdi sa Maslog pa. Lagi po kaming nagdadangog sa imo. Idol, pabati po kay Cap Brown Salinas. Happy birthday kay Barangay 3 Kamalig. Morning, Tabi. Tess de la Torre Marchan. Ay, Ma'am Tess, good morning. Tabi sa imo. Good morning, Tabi. Happy morning. Happy morning in the morning. Mga parantabay niya to sa DCGB in the morning. Pagkaaga pagmata in the morning. Kaiba si Henry M in the morning. Lawens tayo kapag Lawens. Dago kong tanda mo na ini. Ining sunatang ini. Iba talaga ang Pinoy. Sa iyong isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino. Iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo. Yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga. Laging mapanlikha. Lakas tibay. Galing mo. Sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iyo, tama yan. Tama talaga yan. Iba talaga ang Pinoy, di ba? Iba talaga. Iba magalaga. Iba dumiskarte. Iba ang tatag. And no man knows this better than a fellow Pinoy like Condora. Condora is the all-Philippine appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have been stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their kasenso dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that's why they made a song to celebrate Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video of Condora's on Condora's FB page. Dahil, sabi nga ng Condora, iba ang Pinoy. Lawens Barcena, may report.
Lowens, good morning. Buhian mo. Good morning, sabi BP Henry, duwang minor de edad. Natagaligas before district area at makakatana nin atab na pag-approach sa malipot na bakal kan kartel. Oo. Matapos na dakupon ang mga inikan Legazpi City Police dahil sa kasong pakikipag-ayutan o pagbayular sa anti-fencing law. Wala ki unong pangani, nakikikuha na. Okay. Enot na sinakotikan otoridad, iyo ang sarong 16 anyos na sorosulti rito, na taga Purokdos kan Barangay 28 Victory Village North. Diyos kong mga akin. Asin ang saro, 14 anyos, na taga Zone 9 kan Barangay Bitano kan Syudad. Ang mga ini inaristar asin inakbot kan otoridad sa bisa kan sabina o mandamiento de arresto sa ipinaluwas kan Korte kan Marso 2021 sa pagbayular nga ni kan siring na ley na may 96,000 pesos. Pira? 96,000 pesos. 96,000 pesos? Na piyansang ipinagre-rekomendar para sa saindang para mientras na libertad. Ang mga ini niyaon ngunyan sa Legazpi City Central Police Station para sa formal na disposisyon as in English proceeding. Susubig din sa ipatura, matindi ang penalidad sa mga siring na gibo-gibo. Kaya dapat alang oro alawigat ang pagpasensya dahil nagat pagparaingwelto sa siring na bagay nga ni na daitamaan kananit ka na sampit na lay. Tama. Grabe ni. Tordidad na. Tama. Roger, so yan tabi, bigyan mga Bayan sa dagan sa korte mga minor yan? Okay. Abangan bipitad taon. Sarong negosyante, ipinablatter kan empleyada dahil sa pagpinilyo. Pinilyo? Empleyada nagblatter? Empleyada? Abangan sa taon. Okay dong, kung nagblatter babayi? Babayi. Empleyada? Okay. May mga empleyada man kaya na feeling nila, lalaki? Aram ko na yan. Aram ko na yan. Confirm ini, girl ini. It's a girl. It's a girl. Okay. Roger. Okay. Roger, tabi, BP, ano ba nasag pag-istorya? Kayo ba, Sir Boy Bata sa mobile unit? Ako po, si LBB. Gusto mo bang thank you, Lowens, Gusto mo bang maging milyonaryo? Jim's Coffee dapat ang kape mo. Gusto mo bang maging milyonaryo? Jim's Coffee dapat ang kape mo. Para makasali sa magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo, bumili ng mga Jim's Coffee variants. Dakulon yan. Umanap ka mo dyan sa mga groceries, sa mga groceries, mga supermarkets. Hanapon lang, iba-ibang variants yan na Jim's Coffee. Ilagay po sa ilagay sa puting sobre ang 5 empty sachet ng any combination of Jim's Coffee variants. Isurat po ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, perma, kung anong Jim's Coffee variant ang sa inyong linaog. Pangaranan po ang tindahan kung saan binakal, asin po ang promo title. Magkakaiga po ng preliminary draw sa maabot na July 24, 2021. Ano man manggana ninsang 14,000 pesos asin po 27,000 man sa partner store. Ang grand draw sa December 22, 2021. One winner po nin 1 million pesos. Asin sang 14,000 sa partner outlet. Asin po may pabonus pa sa 27 winners nin tag 27,000 pesos man. Kaya ano pang hinihintay? Ano pang pigalat? Mag-Jim's Coffee na, asin ihulog po sa mga entries sa mga lugar. The more entries, more chances of winning. Dakulon yan, Jim's Coffee, 7-in-1 coffee, 7-in-1 regular, 5-in-1 sugar free, 5-in-1 no sugar added, 5-in-1 stand-up pouch, 4-in-1 with agaricus mushroom, 3+1 with ginseng, 3+1 in Ganoderma, 3+1 spirulina, 3+1 wheatgrass, 3-in-1 grape seeds, grapes, Jim's Grande White, Jim's Grande Brown, Jim's Grande Black, coffee with brown sugar, Jim's Brosco Black with tongkat ali, Jim's Black Coffee with ginseng. Yan dakulo ng mga variants yan. Yan tabi ng mga variants na maray, pwede po ninyong gamiton. Okay?
Yan ay nabasa ko na sa mga birthday tabi Ronald. Yun ano, mga birthday. Yun ano, nabasa ko na. Tama commercial kami ni Ronald. Magtatanong lang po kung saan pwedeng ihulog ang Jim's Coffee sa Catanduanes. Ay, sorry po. Di pa akong aram kung saan yan sa Catanduanes. Pakiapot-apot na lang po dyan. Pakiapot-apot na lang dyan. Tabi, ano? Pakiapot-apot na lang. Di ko, hapot ko tabi sa Jim's Coffee. Magandang umaga. Nag-improve na ang boses kay itong practice ang sumatotal, the singing radio announcer kang DCGB. Advance congrats. Ate Marcia, good morning. Advance happy fiesta po sa mga taga Matnog, Daraga, Albay. O bawal na muna mga birisita ha sa mga fiesta. Kung ano-ano mga kuan ha. Pero ang importante paglingawan ang para sa mahal na Diyos. Na pwede man kita kaan na magselebrar ng kada pamilya sana sa mga harong. Okay? Okay, happy 18th birthday kay ano ito? Ang pangarang kay ni Kathleen Escobal. Yan. Kanbugtong, halik kay Lola Nelly. Yan. Happy birthday. Sa kumad ka tabi deng Dropbox and Jim's Coffee. Sige po, tama pa. I-feedback ko yan ha. Happy 60th birthday kay Teng Ariate. Happy birthday. Apot ko lang tabi kung maray na variant ka Jim's Coffee bagay sa arog sa to. OJ, ben naman ako pagtrotintari ka iya. Napait mong iya. Mas ka rin dyan, ang dapat sa to. So 7-in-1 migo. 7-in-1. Kung bako oning so may tungkat ali. Jim's Black Coffee with tungkat ali. Poda so with ginseng. Try mo lang. Tako di pa man ako ka na araw ka na problema mo na pigmamati mong yan. Para pa ako dyan. Ikagayo, diyo na. Naparaot ngayon sa apot ko lugod. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. 불러주세요. Marakayo. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 6:04 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang Aldaw Nueves sa Iskan Bulan na Mayo. Headlines kan mga bareta. Mga pasyaran sa Legazpi City binuksan na sa publiko. 8 o kaya 18 kolehiyo sa Kabikulan tataunanin gawad parangal ngunyan kan Ched. Sa lado nasyonal, mga kritiko kan gobyerno linastaran ni Duterte. Eliasar napili na maging bagong hepe kan pulisya. Sa ibang nasyon, 20 milyon ang naangkaso ng COVID-19 sa nasyon kang India. Detalyes kan mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Makaagi ang nagkapirang aldaw na pinasaraduhan dahilan sa paglakop kan COVID-19. Pinabuksan giraray na Alcalde Noel Rosal kang Legazpi City ang iba-ibang pasyaran sa kapalibutan tanganing matugutan naman ang publiko na magpaparos-paros asin magkaigwaning kaugmahan. Sa abiso ni kan Alcalde, sinabi kay rin na pwede nang pasyaran ang Legazpi City Boulevard, Sawangan Park, Linion Hill, Pinarik, Highlands, asin iba pa, alagad limitado sa nanguna. Ang kapasidad, siringman, maigpit paman giraray na ipasunod ang minimum health protocols tanganing malikayan ang ulakit kan virus. 18 na mga local colleges sa Kabikulan ang nakakumplena kang minimum requirements para sa indang institusyon o para sa indang institutionalization o ang tataunan in ONRA sa paginigawad parangal ngunyan aldaw. Inang pahayag ni Dr. Maria Teresa de Alman, Chief Education Program Specialist kan CHED Regional Office, sa pagkasabi na mismong si CHED Chair Prospero de Vera ang magiging presente sa sinabi ng pagtripon asin mataon nin University Hood sa Sorsogon State College na nakadugang sa 4 na universidad sa Kabikulan na kinabibilangan kan Bicol University, Partido State University, Central Bicol State University of Agriculture, asin katanduan State University, and Bicol State College of Applied Sciences and Technology sa Naga City, nagkumpli naman sa mga giya kan CHED tanganing maging universidad man. Mientras tanto, tabang kan mga pribadong sektor kaipuhan para maibangon ang turismo sigon sa gobyerno probinsyal kan Albay. Ans Galero sa report.
Dahilan sa dakulang epektong dara kan pandemyang COVID-19 sa lado ng turismo sa probinsya kan Albay, nagkakaigwangon niyan ninispersos ang gobyerno probensyal na maibangon giraray anasang bita ng sektor. Mismong si Gobernador Al Francis Bichara ang nangyano sa pagpaapod ng mga pribadong sektor para sa sarong pagtiripon kung saan tinukar ang estado ng turismo kan Albay sa tahaw kan pandemya sinahiling na talagang nalulugi-lugi niyan ang sektor na ini dahilan naman nga ni sa protocol sa travel restrictions na ipigpapautob sa bilog na nasod kan IATF. Dahilan digdi katuwang ni Gobernador Al Francis Bichara ang Provincial Tourism Culture and the Arts Office sa pamayo ni Pitikaw Head Dorothy Colio as in Chairman Committee on Tourism, Board Member Attorney Melissa Abadesa para hamanon ang sarong Executive Order o ining Executive Order number 10 Series of 2021 o anor din na minaamyenda sa Albay Tourism Council. Sigun sa Gobernador sa paagikan nasambitan ng Professor Orden, mas magkakaigwanin makusog na relasyon ang gobyerno probensyal kan Albay asinman ang mga pribadong sektores sa suyang kapalibutan. Katakod kay ni naglalaom ang gobernador na magkaigwanin na pag-uswag ang turismo sa probinsya sa tao kan pandemyang COVID-19 asinman ang tig-apod na new normal. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Kulungan sa Legazpi City Police Headquarters, supay na mga pulis na babataan na sa parong kansurusuan sa kulungan. Lawrence Barcena sa detalye. Isibot ngunyan kasamo-samo ang Legazpi City Police sa garo na daw mga sinuksok sa lata nin sardinas na karsel nakamugtakan sa laokan sa indang hipatura kan magparadugang an sa indang mga nasasakuting persona na may atraso sa ley. Ini ang napag-araman mismo kan DCG Benyos, digdi mismo sa ipatura kan Legazpi City Police Central Station sa Barangay Pitano area ngunya na pagkaaga na kung saan nababataan na ang mga nakaduting mga pulis sa kamugtakan kan mga ini kung kaya binarikadahan na ninda asin ang police assistance desk isinibog-sibog sa may pertahan dahil sa pagsangaw kan mga panos kan mga nakakulong. Susog sa mga police officer na nakaulay kan DCG Benyos mapagalon daw taang kadaklan sa mga nakukulong kung bako wanted persons mga nasa kote sa mga anti-illegal drug operations kan otoridad na niya o na ikinunkon sa indang hipatura. Manunutaran na pasurunod-sunod mananggad ang mga nasa sakoteng wanted as in drug personality sa syudad kan Legazpi. Dahil man daw pati ni basta-basta sa na may turnover sa Legazpi City Jail na dapat may orden kay ni ang korte sa pagtransport kan mga ini. Tabata oral daw pati manunutaran sa police record na kadakon din mga may atraso sa ley ang nasa sakote kan otoridad ang nagiging resulta lugod surusuan sa karsel asin kapag may nagsasangaw talagang sarangawan. Dagdag na bareta kay Basen Ruboy-Mata sa mobile unit. Ako po si Alvidi. Mientras tanto, si Bapa Nyatong Bareta nangapudan si Monsignor Crispin Bernarte, Vicar General for Administration sa Diocese kan Legazpi na ugalion asin ing pinag-inganyar ang mga pamilya na mag-kondukta ng Rosario sa Santo Rosario sa Laucan sa Indang Harong. Sa programang Lakaw Maghiras, tinawanin doon ni Monsignor Bernarte na sinabi ng lakdang iyo ang base sa pangapudan kan Santo Papa na si Papa Francisco pagkatapos na maglansar ini kan sinabi ng programa na ang bilog na bulan na Mayo gigibuhon na Rosary Month asin iyan ididikar para sa pagwara kan COVID-19 sa bilog na kinaban. Tinawanin doon ni Bernarte na ang pangapudan kan Santo Papa iyong gigibuhon man sa Diocese ng Legazpi. Kunain may mga simbahan ay pinagdesignar na makondoto kan siring na bagay. Siring man ang lambang pamilya, pinag-iinganyar man na magsunod sa sinabi ng bagay. Ang bulan na Mayo, pamusuhon na bulan ng palain-lain na debosyon halos para kay Santa Maria. Yeah. Kaya inaprobit saran ini kan satuyang Santo Papa na gamiton ining panahon na ini. Tangani lugod pa man kita
makapararong kan sa tuyang debosyon, partikularmente kang pag Santo Rosario, tangani makatabang kita sa tuyang presenteng kamugtakan matapos na lugod ining pandemya, ining COVID-19. Kaya yun ang pangapudan sa tuya na gamiton ang bilog na bulan kan Mayo. Bako tangon yan sa kita magsa Santo Rosario, kundi i-highlight ang bulan na ini sa pagdebosyon kan Santo Rosario para pagtapos kang COVID-19. Mientras tanto, daimanin mangyayari na prosesyon para sa Flores de Mayo. Sarok man na popular na Marian Devotion sa satuyang diocese. Sinabi ni Bernarte na dahilan kay ni o dahilan ta pandemic, ang sinabi ng mga lakdang day mangyayari kung kayaan mga prosesyon sa mga lugar asin sa mga parokya. Dahil naman ini pinag-inganyar asin padagos ang pinagbabawal pilang pagsunod kan simbahan sa pangapudan kan Interagency Task Force. Imbes kay ni na magprosesyon ang lambang pamilya, mag-Santo Rosario na sana. Sabi ko magayunon ang relasyon kan Santo Rosario sa Flores de Mayo. Kaya pwede tang ipadagos ang Flores de Mayo, ang sarong aktibidad sa laog kang Flores de Mayo, iyo ang pag-Santo Rosario. Sa mga burak ang inaatang kaki Santa Maria sa paagi kan pag-Santo Rosario. Burakan sa tong pagtubod, burakan sa tong karahayan. Kaya ipadagos ta sa lambang parokya, sa lambang barangay, may Flores de Mayo manggiraray. Daing prosesyon, daing mga aki, alagad yaon ang pag-Santo Rosario, asin pag-awit ning pag-umaw ki Santa Maria. Ang tingog di Monsignor Crispin Bernarte sa programang Lakaw Maghiras kada Miyerkules sa DCGB. Area Development Team sa pamamayo ni Vice Mayor Jorim Arcangel nasa pagilibot sa kada distrito para mag-distribute ng mga generators, mga tubig, alcohol asin face shields. Jimmy nasalita sa report. Versus an ADT, Area Development Team, digdi sa 3rd District sa pamamayo ni Vice Mayor Jorim Arcangel Canobiliar na man-distribuer sa kada syudad asin mga munisipios digdi sa naman sa 3rd District in mga gensets, mga bottled water, alcohol, mga face mask, asin face shields, consign mismong ang presidente kan ADT. Iyon personal na naghatod ipinaparesibe sa mga alcaldes digdi sa 3rd District ang siring na mga bagay. Ang ligaw, uwas, asin ngunya na aldaw, ginubata naman, iyon bibisitahon ka na ADT President mantang sa masunod na aldaw sa ibang lugar naman sa god na may panahong sarama ang mga binakal na ayuda ka na ADT. Sigon kay may Vice Mayor Jorim Arcangel, ang pundong ibinakal digdigikan sa pundokan ADT kung saan nakulang katabangan na ini sa kada LGUs na tatawan ka na sabing mga bagay ngunya na panahonin pandemya. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasarita, DCGB News. Oras sa Pilipinas, 15 minutos makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Iba pang mga mainit sa lado lokal. Marsunod, makalipas lang kay ni. GB News Express. GB News Express. Anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado, 5 kasado, 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal.
Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 8:20 oras sa Pilipinas. Housing program kan lokal na gobyerno posibleng itugdok sa Sitio Bulawan, San Francisco, Malilipot, Albay. Jomar Bien sa report. Pagbugtak ni housing project ang saro sa mga prioridad ni Mayor Rolly Volante kan Malilipot digdi sa may 61 hektaryang daga sa Sitio Bulawan, Barangay San Francisco, Malilipot na nakatalaan na makuha kang gobyerno basado man sa pakikipagtabangan kan Department of Environment and Natural Resources. Ini ang ipinahayag ni Mayor Volante sa DCGB News kasulma kasabay kan pagpresentar kan development site plan kalukan na gobyerno sa DENR may koneksyon sa nasabing daga. Susog kay Mayor Volante na ang daga na nakatalaan ay award sa lokal na gobyerno kan DENR yuan igwa ng mga nagpakatugdok na mga pribadong persona alagad day siyang planong paharalion ang mga ini imbes bubugtukan niya lugod ininin kung mapipwede, bubugtakan niya lugod ng housing project tangani na mamakaray man ito na mga nagpakabakal nindaga o nagpakatugdok na duman sa naunang bitan na lugar sa rupa sa mga posibleng gibuhon kan alkalde. Iyo itong so may mga nabakal na rights duman na day pa man na nakatugdok ni harong iyuan pwede ninyang i-relocate para mabiyo sa nasa sarong lugar ang mga harong para magkaiguanin sa dit na komunidad. Magigirumduman na dekada na nakalihis kan banoon kan lokal na gobyerno na hagadon o i-claim sa national government, particularly sa DENR ang 61 hektaryang daga ini alagad pirmi ining nagpapalyar dahilan sa day maraman na rason. Pero ngunyan sa administrasyon ni Mayor Rolly Volante naging matrayumpo ang lakdang asin nagkaiguanan ng konfirmasyon na sa last stage na sana ang posibleng pag-turnover kang daga ali sa DENR o sali sa national government pasiring sa lokal na gobyerno kan Malilipot. Yan ang report. Jomar Bien, DCGD. Alas 6:22 oras sa Pilipinas. Pagbukas o pagbugtak nin College of Dentistry kan Bicol University posibleng marealisar sa masunod na taon. Renz Luna sa detalye.
posibleng ma-realisar sa masunod na taon ang College of Dentistry digdi sa Bicol University. Ina pinagkumpirmar sa DCGB News ni Dr. J. Prospero de Vera, ang pamayakan Commission on Higher Education na kung saan naglalas na sinakang proposal halis sa Bicol University sa pahinga nito Dr. Arnulfo Mascareñas na kaning ma-realisar asin maging totohanan na ang paglaag din College of Dentistry digdi sa Bicol University. Sigun pa sa nanambitan ng opisyal, nagkapirasan ng mga state universities or colleges ang sa indang pinagalat kan ang sa indang proposal tanganing maglaag ng College of Dentistry sin sa Roan Bicol University at sa indang napili na susuportahan tanganing maglaag ang nanambitan ng kolehiyo. Kaya sa kunyan na pinagbibilog pa kan administrasyon ni Dr. Arnulfo Mascareñas, ang presidente ng Bicol University, ang gabos ng mga kinakaipuhan na rekisitos tanganing mabilog na ang nanambitan ng kolehiyo na posibleng ma-realisar sa masunod na taon sa suporta naman kan CHED. Magandang Bareta, Renz Luna, DCGB News. GB News Express. News Express. GB News Express. Paragos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta sa oras na alas 6:24. Dain ang na ipapagamit ang bakuna kang Sinopharm sa nasyon. Inisigon kay Presidente Rodrigo Duterte sa sayang ulat sa bayan Kasabanggi matapos makaresibin ng kritisismo sa medical experts kan pagpatugdok o pagpatudok ang presidente kanasabing brand kanakaaging banggi. Base sa report day nag-agi sa maigot na pag-aadal ang bakuna kung gurano ka-efektibo ini kontra sa COVID-19. Katakod kay din naghagad in dispensa si Duterte sa publiko asin nangako na ipapapundo ang pagpapadara ng Sinopharm sa nasyon. Ikinamundo ni Presidente Rodrigo Duterte ang hababang supply ng bakuna kontra COVID-19 sa nasyon. Sa iyang naging ulat sa bayan Kasabanggi, nagraray na pinamadahan kan hipihekutibo ang mga kritiko kan administrasyon dahil sa sahot na palpak ang aksyon sa COVID-19 crisis sa nasyon. Dagdag pa ni Duterte na magin ang ibang nasyon na mamatayan man ang kaparehong health crisis. Mantang inumaman kang presidente ang mga Pilipino dahil sa makabagong pasilidad arog sanakan mga modular hospital. Mientras tanto, nagpautob po ng travel restrictions ang Pilipinas sa mga pasahero nagikan sa Pakistan, Nepal, Sri Lanka asin Bangladesh. Ini bilang parte kan pag-iingat kan Pilipinas sa COVID-19 variant na hali sa India. Susog sa memorandum na pinaluwas ni Executive Secretary Salvador Milja Aldea, din ang napapalaugon sa nasyon ang mga pasahero na may travel history sa nasabing nasyon sa nakalis na 14 dias. Epektibo ang travel restrictions po na launa ninaga Mayo 7 sagkod Mayo 14. Mantang makakalaog sana sa nasyon ang mga pasahero na in transit o mga nakaabot sa Pilipinas bago Mayo 7. Pero nakapalaman sa memorandum na kinakaipuan na magsirarong sa maigpit na quarantine as in testing protocols. Kaibahan sa mga absolute facility-based 14-day quarantine period maski paigwang negative RT-PCR test resulta ang mga ini. Mantang ang mga Pilipino as in foreign nationals nag-agis sa naan flight gikan sa nasabing mga nasyon. Matinir sana sa airport as in dahil talaga pwedeng maglaog sa nasyon na mantang pinagkukonsiderar na hali o nagkaigwan in travel history sa mga nasyon na ini. Dahil digdi dahil na i-require ang 14-day facility-based quarantine pero dapat na magsunod manggraray ang mga ini sa quarantine as in testing protocol na pinapautob sa mga aeropuerto. Ang gabos na COVID-19 positive specimen makukuagikan sa mga pasahero hali sa nasabing nasyon kaibahan na ang India kay po na magserarom sa whole genome sequencing mantang ang close contact tracing kay puhan na sunodon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Kinumpirmar kan Palasyo Malacanang na napili ni Presidente Rodrigo Duterte si Police Lieutenant General Guillermo Eliazar bilang masunod na PNP Chief.
o hepe kan polisiya. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kumpiyansan palasyo na magagampanan nin tultol ni Eliazar ang bagong trabaho base man sa iyang professionalism, dedikasyon asin integridad. Mabot kan palasyo ang matrayumpong pagtuko sa pwesto ni Eliazar bilang PNP Chief. Sa salida ni Eliazar, si PNP Chief Dibold Cenas na maritero sa Mayo 8, 6 na bulan sa nang maserbi si Eliazar bilang PNP Chief asin maritero sa Nobyembre 13 ngunya na taon dahil sa batingting kan mandatory retirement age sa PNP na 56. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Kaya sa lado nasyonal, digdi po sa DZGB. Papanginutan ni Police Lieutenant General Guillermo Eliazar ang Philippine National Police. Ini mismo ang kinumpirmar ni Interior Secretary Eduardo Año. Sa unyan si Eliazar ang mag-serving second man o ikadua sa pinakalakaw na pwesto kan PNP bilang Deputy Chief for Administration. Miyembro si Eliazar kan PMA hinirang class of 1987. Mantang maserving PNP Chief si Eliazar sa Mayo 8 sagkod Nobyembre o sa iyang mandatory age of retirement. Nagkondukta po ng inspection sa mga base community asin iba pang housing project si Mayor Isko Moreno. Sirarom kan construction kan lokal na gobyerno ang sinabi ng mga proyekto kunain ang base community sarong klase ng townhouse style project sa Basico compound kan sinabi ng syudad. Sa ibong nalado sigon kay Mayor Isko ang katayuhan kan sinabi ng proyekto yun madagdagan ang kalidad nin buhay kan mga tios na pamilya sa Metro Manila asin makakualamang in affordable asin dissenting harong ang base community igwanin 222 na 2-story units unain 42 square meter ang kada lugar kay ni asin may duwang bedrooms sarong banyo asin sharing man may kusina apera kay ni ang community based project pinutang pinunaan kan lokal na gobyerno asin pagkapadagos pang construction in dagdag na 14 eskalon na mga housing projects sa mga maabot na aldaw. Alas 6:28 oras po sa Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Ang oras hatod sa Indokang. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. New Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis?
di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Beer Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, uminabot na po sa 20 milyon ang kaso kan COVID-19 sa India. Ini matapos madugangan nin 350,000 na bagong kaso nin COVID-19 kan nakaaging aldaw. Sigon sa Senior Health Ministry official na si Love Agarwal, kung hilingon ang narehistrong aldawan na kaso nin Tagagadan, medyo nagrahay na ini. Sinabi niyang narehistro ang bagong kaso na nasa 350,000, mas baba nindiit kaysa sa mga narehistrong kaso ka nakaaging semana na sobra sa 400,000 kada aldaw. Manta nag-apilar man ang legislador sa India na maglusad na sa pwesto ang Health Minister kang India para matapos na anday makontrol na pagitaas in COVID-19 sa nasyon. Para sa mga kongresista, palpak ang lakdang kaini sa pandemya kung kaya uminabot sa matinding surge o pagitaas kan bagong kaso nin COVID-19 sa saindang nasyon.
Pinagalauman na kan kumpanyang Pfizer na maitaas ang bilang kan mga mabakal kan sa indang COVID-19 vaccine sa mga masunod na taon. Sa primerong tulong bulan nin taon 2021, maabot sa 3.5 bilyon dolyar ang sa indang kabilugan na income. Nagkakapag-kapag na sigon sa kumpanya ang mga nasyon para dagos ng makurtar ang paglakop nin COVID-19. Ngunya na taon sa nasigon sa kumpanya, iguanin 1.6 bilyon na kontrata ang sa indang napirmahan para i-deliver sa iba-ibang nasyon. Sinabi ni Pfizer Chief Executive Albert Bourla na apwera sa COVID-19 vaccine, pinaglawan nila na may taas pa man granay ang demand kan flu vaccines. Tulos na tutulukanin COVID-19 vaccine ang mga minor de edad sa Amerika sa oras na mapurbaran ini kan mga otoridad. Sigon kay US President Joe Biden, posibleng magsunod o sa masunod na semana, mapurbaran ang planong pagbakuna kan mga nasa 12 sagkod 15 anyos. Nagluwas sa bagong pag-aadal sa US na 22% sa mga bagong kaso ng COVID-19 kada aldaw, kompuesto nin mga jóvenes na may halangkaw nin 3% kumpara ka nakaaging taon. Sinabi ni Biden na madali nang ma-access ang pagpapabakuna asin pagtaon nin incentive sa mga grupo na nag-aalangan na magpatudok nin COVID-19 vaccine. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz, may darakan detalye. Pading Mar, good morning. Good morning, BP. Mas pinag-usok ang Department of Health ang pangapudan sa publiko na paiwason ang aksyon kusugon ang proteksyon kontra COVID-19. Sigun sa ahensya, maski sahin, asin maski noarin, magmask, maghugas, mag-iwas, asin mantineron, marahay na airflow. Sinabi pa na limitaran ang pagluwas tinarong para sana sa mga importanteng aktibidad. Ang sagkod mapipwede, mag-stay at home. Asin urog sa gabos, kompleto ng proteksyon, ipato Pampida Solution Plus sa COVID-19. Sarong pangiramdom kan DCGB, asin kan Department of Health para sa ligtas na pamilya, asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas at mayaram. Pag-asa Legazpi sa kabugtakan kang panahon kay ba si Michael Francisco. Merong intertropical convergence zone. Diyan lang ito nakaka-apekto sa southern portion ng Mindanao. Pag sinabi natin intertropical convergence zone, ito yung pagsalubong ng northeasterly trade winds at saka yung southeast trade winds. So yan yung nandiyan yung mga series of low pressure area, diyan nabubuo yung tinatawag natin yung kadalasan ng pag-arat-tugat ng bagyo. Samantala, easterlies, ito yung mainit na hangin galing sa silangan sa may dagat Pasipiko ang nakaka-apekto sa malaking bahagi ng ating bansa. So kasama dito ang Bicol region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng bahagya maulap. Bahagya sa maulap na papawirin na may pulong-pulong pagulan o pagkidlat pagkulog. Mahina ang katamtaman na hangin mula Ilagang Silangan ang iiral na may banayad hanggang sa katamtaman pag-alon ng karagatan. Wala tayong nakataas na gale warning sa anuman seaboard ang Bicol region. Sa ngayon ay wala tayong nakikitang sama ng panahon o LPA na maaaring maka-apekto dito sa Kabitulan sa loob ng 2 hanggang 3 araw. Ang agad ng temperatura, 24 hanggang 32 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Michael Francisco, nag-uulat. Business News. Business News. Nagdadakol ang nagagamit ngunyan ng digital as in electronic payment sa nasyon. Sa katunayan, sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, taon 2018 na sana dakulang nagagamit ng digital payment pero mas naglangkaw ini kan 2020 dahil sa pandemya. Kanakaaging aldaw, may piglansar ang BSP o piglansar ang BSZP o BSP na person-to-person merchant o 20 million o 2 million payment kaibahan ang Philippine Payment Management Incorporated o PPMI asin na nagkapirang bangko asin e-wallet sa sarong pilot run. Gibon ang full launching kay ni sa September. Mga tugang, iba pa niya tong istorya ngunya na pag-aaga digdi po sa DCGB, may kinaraman po sa 500 years of Christianity
Christianity. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga istorya po kan mga nakaaging panahon para sa satuya tabi na kaaraman. Ngunyan tabing aldaw, tigdi po mga tugang sa DCGB. Saro sa mga matali na secular priest na namidbidan na nagipaglaban kan mga derechos kan kapwa Filipino, iyo si Mariano Gomez de Los Angeles kan Gumbursa. Namundag siya kan Agosto 2, 1799 sa Santa Cruz, Manila. Alagad sa edad na 25 anyos. Saro siya sa tulong padi na inakusaran asin pinatawan nin kagadanon kan Pebrero 17, 1872 sa Bagong Bayan, Luneta sa salang da inya Pigibo. Saro si Father Gomez ay tinuturo kan mga Kastila na nagpasimono sa paglansar na Cavite Mutiny kan Enero 20, 1872 dahil sa mga pagpublikar niya sa periodikong La Verdad o The Truth. Nagservis siyang boses kan mga Filipino na hampang sa panggigipit kang kolonyal na gobyerno Espanyol sa siring na panahon. Marhay makiba si Father Gomez lalo na sa mga nasakupan niya sa iyang parokya sa Bacoor, Cavite. Apera kan pang-espiritual na katungdan, pigatang kainan sa iyang oras sa pagtuturo nin agrikultura asin karaman sa cottage industry. Sa pangaran ka nagsurat kan Bareta, News Manager Mar de la Cruz, Edwin Peralta. Megaforce Patrol, asin po ang contribution ni Station Manager Andy Spinar kan OKFM Sorsogon. Iyan ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaknutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsules. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Break free from tiredness and paleness with the help of Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic. Tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay! Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GP at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4. Kasado. 5 kasado. 5 kasado. Si Juday po! And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto Grow to grow happy! Nestigrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan payasin kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot.
Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Nagdadalo ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Yo! Ay, sandali. Bakit ay sus kung pangyari naman? Nabitin naman kita kay ni. Ay, ito. Story ang may init, pamahawan. Oy, Lowen, sandali lang, Lowen, ha? May ka magiro dyan. May ka magiro dyan. Naka-schedule pala na kung unyan mga tugang sa pag-apod sa satuyang kamidbida. Alangkawon, so, koleksyon, mga tugang kan traffic, management, mga tugang digdi po sa probinsya Canalbay. Duwang magkasunod na bulan, 1 million pesos, Ronald. Marso as in Abril. Sobra 1 million. Ano ang indikasyon kung halangkaw ang koleksyon, mga tugang, sa mga traffic violators? Ano ang indikasyon kayan, tabi, Ninong Celso? Paghalangkaw, mga tugang, ang mga traffic violators, ano ang gustong sabihin ka? Paghalangkaw ang koleksyon, ano ang gustong sabihin ka yan? Di ba? Ano ang gustong sabihin? Ipa-analyze ta daw iyan. Ipa-analyze ta daw iyan kay Rick na Mendoza, ang pamayukan sinabi ng opisina. Rick, good morning, Tabi. Good morning, Tabi. Nakapundutulos ako sa may Malabugay. Okay. Sige, Migo. 1 million pesos per month pang pon Marso as in Abril. Anong indikasyon, tabi kay ni Rick sa saindong hiling bilang namamahala sa implementar kan ordinansa tungkol tapi sa traffic sa probinsya Canalbay? Inot na inot. Siguro naging mahigos sa to yung mga kapulisan. 15 kada munisipyo yan sa Bilog na Albay. Apuera pa kan sa tuyang mga mobile mobile enforcers, itong mga nakamotor po na itong mga nasa abansang itom. And then pangadwa, siyempre obvious, kung dako lang koleksyon, dako lang pasaway. Iyo, di ba? Iyo nang gada. Dako lang pasaway, dako lang violators.
Iyo, tabi. Okay. Oho. Sa nagkapirang bulan, sunod-sunod, 1 point something million ang satuyang kuan, collection. Kung babasaran talaga sa collection sa performance, di magayon, alangkaw. Kundi pag-abot naman sa safety aspect, buda sa disiplina, gustong sabihin, takol pa talaga ang dapat na disiplinahon sa tinampo, tabi. Okay. Ano tabi ang pinakahalangkaw na klase ng violations na na-record kan sa inyong opisina? Kadakol tabi iyan. Ang pinakadakol na ano yan, Kaso? pinakadakol na number, itong helmet siyempre. No wearing of helmet. Non-wearing of helmet. Okay. I-prescribe na helmet. Oo. O day talagang helmet. Iyan, ang violation na iyan, 1,005. I see. Okay. Kung may backride ka pa, di 3,000 na 3,000 ka mong duwa. Okay. Oo. Tapos may mga several violations pa itong mga nakainom na nagdadrive, 2,005 yan. Nakakadakop man kita kay mga siring na mga violators. Sa yung mga tinampo. And then, minsan ano ka na lang, nangangalas ka, may nagbabayad duman na saro lang na violator, ang sayang violation, iabot ki mga size 7,000. Talaga? Sarong Talaga? vehikulo lang yan, oo. Salong auto, iabot ki mga 6,000 to 7,000. Private vehicle Ayun, ini, Rick? sabi, oo. Siyempre, siguro, factor man dyan, pig-amend tabaga sa tuyang taripa. Oo. Kundi, ang punto sa lado kang disiplina, mas papakusugon ta pa siguro ini, tanganing ang sa tuyang indicators, ang sa tuyang objeto na madisiplinan sa tuyang mga motorista, magbaba ang mga aksidente, lalong-lalo na, and then magbaba ang mga irido, diskrido sa tuyang highways. Anong hilingin doon tabi kay Rick talaga? Susuga ko lang sinabi mo kasaba ko na dakol ang pasaway, dakol ang nagbabayolar sa traffic rules. Ano yan? Day ninda aram o aram ninda ang mga existing laws na pag-implementar ta sa probinsya Kanalbay? Sa pag-analisar ko, nakakahuron-huron may bagay dyan sa may pag nagtubusin da. Yes. Aram ninda, kundi mailing mo sa mga pandok, nag-ulok-ulok pa. Aram ninda. Gustong sabihin, ano nga po Kenny? Sa kultura siguro kang Pilipino bagang makalusot, malusot. Iyo. So meaning, aram ninda ata ang ordinansa. Okay. Ano yung pig-implement nindong ordinansa? National law o kasabay so ining batas na pig-implementar nindo? National law o sa ordinansa mangkang provincial government? Provincial government, tabi. Provincial government lang ini. Ordinansa lang ano. Dahil kasabay sa national law, tabi Rick? Kasi may nga po Kenny, may combine na dyan. Lalo itong helmet baga, ang pinaka-mother, Republic Act. Iyo. Tapos ito man, incorporated man duman sa tuyang provincial traffic ordinance, kaya pig-implementar ta. I see. Okay. So, ano ini? Makamukha sa provincial government may naglug na income o in return, so sa ibong nalado, kulang kitang disiplina talaga pag-abot sa pagiging conscious niya to, pag-abot sa traffic rules and regulations sa probinsya Kanalbay. Sa puntong iyan tabihin, ang samuyang gigibuhon kaya ng samuyang reaksyon, iyon na itong dakulang koleksyon, dahil sa suporta mga sa tuyang mahal na Gobernador Al Francis Bichara, pigtatawang kita ki mga ikipahe, as in mga kung ano pang i-improve tang sistema sa tuyang trapiko, tanganing ultimately itong pinaka-objective na safety sa trapiko at disiplina ma-achieve tatabi. So ang itong koleksyon na ito gagamiton dito duman sa pag-improve pa kan sa tuyang implementasyon. Actually yan ang sunod kong hapot sa imo. Siyempre kung iyan collection hali sa mga traffic violations base sa traffic code kang Albay, inigero dahil doon na ito kung pwedeng gamitin sa ibang bagay, sa ibang proyekto, o talagang intended lang para dyan sa arog tabi kan Rick na katuyuhan?
Intended po tabi yan, nakasaad tabi yan sa sa Traffic Safety Ordinance. Oo. Pati ang sharing kang collection, specific po yan duman, kung saan mapapaduman yan ng mga collections na yan. Ayun. So, dahil pwedeng gamiton sa ibang bagay? Tabi, may Dahil kwan yan, pwede. may nakabugtak duman sa tuyong ordinansa, and then specific mismo strictoan sa tuyong gobernador na piglalaan yan duman para mismo sa operations ta eventually kaya pig-ilingan sa tuyong gobernador na papadakulaon ining operation mabugtak. Ito bagang impounding yan may degree sa may Malabog. Iyo. I-operationalize ito and then pigalat-alat nila magpuon sa construction. Yeah, okay. Rick, yung man sa salamaton, ano ini na mga nagbabayula ng tropa mo sa sa gabos na munisipyo sa syudad sa Albay. Nakaantabay lang ini o igabos ini sa mga deputized na pulis na nasa traffic? Mga naka-deputize tabi yan ng mga pulis sa kada estasyon kang gabos na munisipyo sa Bilog na Albay. Asin ko kitang nagro-roving, nag-iikot sa kung saan na distrito. Opo. Para sa specific na mga operations tabi. Yes, opo. Rick, salamaton ha. Salamaton maray sa imo. Okay, tabi. Thank you. Alright, thank you so much. Diba? O, yan tabi. Mga to, anong sabihin ka? Mga tugang tungkol dyan sa traffic ordinance, tadig di po sa tuyang lugar. Tabi, barato ang down payment kan motor, in short, affordable. Iyo man ang kadakol kang nababakal kadakol kang mga traffic violators na wearing of helmet. Buday ba pa, barato ang down payment sa motor. Nagdadakop ang lunadan, especially mga motor, buda, nagdadakol ang sutil. Iyo ba ka? Tama, ang analysis ni Ninong Celso. Ayo pala, Rick, sandali lang, ba't alas 7 na, anong banwaan daan pinakadakol na, pinakahalang ka ang violate, madali lang tapodang ko si Rick, madali lang One question na lang, iyo man ang ganda I do not kung may kapot na data ngunyan si Rick, anong banwa, syudad may pinakadakol na violation? Madali lang eksakto ng alas 7. Rick, may apotigdi, anong banwaan o syudad ang may pinakahalangkaw na narinig din ng violation? Mga violators? Subjective na hapotabi yan Oo. Siguro imbitaran ko na lang sindang hilingon so si Mana Nagbabago? Nagpo-post. Hello? Hello, yes, go ahead. Go. Hilingon na lang po din sa sa Facebook kang sa tuyang highway patrol enforcers sa sa probinsya. Sa Rosimana po, nagbabari po yan. Depende sa operation ng police. Nagbabago. Okay. So pwedeng sa syudad o sa munisipyo, sa probinsya Canalbay? Depende sa operation ng police yan. Ayan. Okay. O sige, Rick. Iyo man sa natabi. Salamaton. Okay, thank you. Okay. O nagbabago da po mga tugang Surusimana. Depende sa violation. Mga tugang. Anyway, ilingon tayo yan sa mga maabot na daw. Salamat kansanong pagantabay. Mga tugang, mabalik kita 7:30 Luwens. Mamaya na lang yun na 7:30. Kasi mo tabing istorya tungkol mga tugang sa reklamo din sarong girl sa sarong boy. Salamat kansanong pagantabay. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Goodbye. Mag-Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Bili na! Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay.